Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad khataman nabiyyin habib Rabbil Alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nahmadullah subhanahu wa ta'ala an jama'ana Allah wa iyyakum fi hadzal masjid al-mubarak, masjid al-muhibbin. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna min al-muhibbin haqiqatan li nabiyyina Muhammad, li ahli bait nabiyyina Muhammad, wa an yahshurana ma'a al-muhibbin yawm al-qiyamah. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيكم جميعا، يبارك في الحاضرين جميعا، يبارك في الحاضرات جميعا، يبارك في القائمين على هذا المسجد المبارك، الإمام وغيره ممن يقيمون على هذا المسجد وممن يسعون في هذا المسجد بالخير ونشر الخير ونشر هذه المجالس. نسأل الله أن يبارك فيهم جميعا. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini, di masjid yang mulia ini. Kemudian salawat serta salam selalu teraturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala, orang yang paling dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat dan salam juga selalu tercurahkan kepada para keluarga, sahabat dan para pengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai hari kiamat kelak. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menentukan kita, memilih kita, mendudukkan kita di tempat yang mulia ini, di Masjid Al-Muhibbin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang benar-benar muhibbin kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang sebagai pecinta yang hakikat kepada baginda Rasulullah, kepada wali-wali Allah, kepada keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita semua dikumpulkan bersama orang-orang yang cinta dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita semua selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu laki-laki daripada kita ataupun perempuan, semuanya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terkhususnya kepada yang ikut andil dalam kepanitiaan di dalam Masjid Al-Muhibbin ini, mudah-mudahan semuanya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. ونحن في هذه الجلسة المباركة، في هذا الاجتماع المبارك، نستمطر رحمات الله سبحانه وتعالى، نتعرض نحن وإياكم لرحمات الله سبحانه وتعالى أكثر ما تتنزل الرحمات في هذه المجالس، على هذه المجالس المباركة، على هذه البقاع المباركة، على أهل الصلاة والسلام على الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kita duduk di masjid ini, di majelis ini, tujuan kita cuma satu, yaitu adalah mengharapkan, mencari daripada rahmat-rahmat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, menanti daripada rahmat-rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita, apalagi kita sholat berjamaah, kemudian setelah kita sholat berjamaah kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan kita duduk di tempat yang paling dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu adalah rumahnya. Karena itu kita di sini sekarang mengharapkan hujan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. ما يتنزل على العبد في مثل هذه المجالس عظيم وجليل ولا يراه الإنسان، ولو رآه لظل جميع أوقاته وهو في هذا المكان وفي هذه المجالس وفي هذه المحافل التي فيها ذكر الله وفيها الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan di majlis-majlis seperti ini Allah Ta'ala menurunkan begitu banyak rahmatnya, begitu banyak hadiah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya. Akan tetapi banyak di antara kita yang tidak tahu, tidak dapat melihat rahmat tersebut, tidak dapat melihat pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala tersebut. Seandainya kita dapat melihat rahmat atau pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya kita akan menghabiskan seluruh waktu kita duduk di masjid seperti ini. Kita habiskan waktu kita duduk di majlis yang mana di majlis tersebut disebutkan nama Allah, disebutkan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لو كشف الحجاب للمؤمن الذي هو في مجلس الذكر، في مجلس العلم، في مجلس القرآن، في مجلس الصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لرأى عجب العجاب مما تتنزل من ملائكة، مما تتنزل من أنوار على أصحاب هذه المجالس التي فيها ذكر الله وفيها الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Seandainya Allah Ta'ala bukakan penutup dinding alam gaib buat kita, maka kita akan merasa takjub, merasa heran, merasa apa ajib ujar kita melihat rahmat
para malaikat turun di tempat-tempat yang mana di masjid atau di majelis yang dimana di dalamnya disebutkan nama Allah, di dalamnya bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW, maka kita akan melihat para malaikat yang turun secara banyak malaikatnya turun, dan nur yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang hadir di majelis-majelis tersebut. Mereka akan mendapatkan nur cahaya-cahaya tersebut berkat mereka berzikir dan bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يقول الصحابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله لما نحن عندك في مجلس العلم مجلس الذكر نزداد إيمانا بالله سبحانه وتعالى ونزداد قوة بالله ونحس بالسكينة والطمأنينة بمعنى كلامهم، ولكن لما نرجع إلى بيوتنا يضعف هذا الشيء عندنا يا رسول الله. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم لو أنتم عند أهليكم على ما أنتم عليه عندي لصافحتكم الملائكة في الطرقات. ما معنى هذا الكلام؟ معنى هذا الكلام لو استمر الإنسان على هذه النورانية التي هو فيها والتي تحصل له في مجالس العلم ومجالس الذكر ومجالس الأنس بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم، لو استمر على هذه الأنوار لكشف له الحجاب حتى أنه يرى الملائكة في الطرقات ويصافحهم في الطرقات. ولكن من رحمة الله بالعباد حتى يستطيعوا أن يذهبوا إلى أهليهم ويقضوا حوائجهم جعل الله لهم هذا الحجاب رحمة بهم، فيزدادوا إيمانا ساعة ويذهبوا إلى أهليهم يقضوا حوائجهم الدنيوية ساعة فساعة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير. Dulu di zaman baginda Rasulullah SAW, para sahabat mereka merasakan ketika duduk di hadapan baginda Rasulullah, para sahabat mengadu, wahai Rasulullah, kami mengadu kepada engkau ketika kami duduk di hadapan engkau, ketika kami duduk bersama engkau di majelis ilmu, kami merasakan iman kami bertambah, seakan-akan surga dan neraka kami dapat melihatnya, seakan-akan kami ini di makom yang sangat tinggi ketika duduk bersama engkau. Tetapi wahai Rasulullah, kenapa ketika kami pulang ke rumah kami merasakan iman kami sangat lemah? Ketika kami berkumpul bersama keluarga, iman kami turun jauh drastis. Kata baginda Rasulullah SAW, wahai para sahabatku, seandainya kalian berada di rumah kalian sebagaimana kalian merasakan ketenangan, merasakan iman yang kuat ketika duduk bersamaku, iman tersebut seandainya masih bersama dengan kalian sampai ke rumah, maka niscaya kalian di jalan itu para malaikat akan bersalaman dengan kalian. Kenapa? Yang makna hadisnya ini kata beliau, para ulama mereka mengatakan bahwasanya seandainya iman kita sekuat kita duduk di hadapan baginda Rasulullah SAW yang tidak berkurang sama sekali iman kita, maka Allah Ta'ala akan membukakan hijab bagi kita. Maka kita akan dapat melihat para malaikat di jalan-jalan, sehingga kita dapat musafahah, bersalaman dengan para malaikat. Akan tetapi kata beliau, ini adalah sebuah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menjadikan kita hijab, menjadikan untuk kita hijab ini adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Cobakan misal dibuka kasyaf pian, kau melihat malaikat, kira-kira hendak makan kenyaman dilihat malaikat, hendak bangun lawan bini dilihat malaikat. Nah, jadi ini rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kita awak mengqadha hajat kita lawan makanan, mengqadha hajat kita lawan bini, anak dan yang lain sebagainya. Karena itu ini sebuah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, memberikan kepada kita iman itu bisa bertambah dan bisa berkurang. وفي الحديث الصحيح عنه صلى الله عليه وصحبه وسلم أنه ما قعد قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم إلا ماذا نزلت عليهم السكينة هي الرحمة من الله سبحانه وتعالى وحفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة. هذا حديث صريح من النبي صلى الله عليه وسلم أن الملائكة تنزل على هذه المجالس، أن الملائكة تقعد مع أهل الذكر مع أهل العبادة لله سبحانه وتعالى. والجائزة العظمى لأصحاب هذه المجالس أن الله يقول لهم قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Pada hakikatnya
ketika kita duduk di majelis-majelis ilmu, di majelis zikir, majelis selawat kepada baginda Rasulullah SAW, pada hakikatnya itu sebenarnya sebagaimana disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW, ketika kita duduk di majelis-majelis ta'lim, majelis ilmu, majelis selawat kepada baginda Rasulullah atau majelis zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu tatanazzal alaihimul rahmat, maka akan turun kepada orang-orang yang duduk di majelis tersebut akan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan turun kepada mereka as-sakinah, merasa ketenangan. Saking tenangnya itu bisa terguring. Ketenangan turun kepada mereka, dan wahafat lahumul malaikah, dan malaikat akan mengelilingi mereka, akan menyeliputi mereka. Artinya malaikat hadir di situ bersama kita. Kita mendapatkan rahmat, mendapatkan ketenangan. Karena itu bahkan balasan atau hadiah yang paling agung, yang paling besar dari Allah Subhanahu wa taala, kita hadir di majelis-majelis seperti ini, majelis ta'lim, majelis zikir, majelis salawat ini, yaitu adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwa kalian bangun dari tempat kalian kecuali kalian sudah diampuni dosa-dosa kalian. وخاصة لما يكون كذلك الذكر بارتفاع الأصوات يطرد الشياطين ويطرد الجن ويطرد السحرة وغير ذلك من الأدايا والبلايا. ولذا واقع أمامكم أن إذا أصيب الإنسان بجان أو بمس أو بسحر ماذا يفعل له لكي يربوه، لكي يبعدوا عنه هذا المس أو هذا الجان؟ يقرأ عليه القرآن بصوت مرتفع وليس بصوت منخفض، لأن الجان يكره الصوت المرتفع بذكر الله، لأن الجان يكره الصوت المرتفع بالصلاة والسلام على رسول الله. فلذا من أفضل الفوائد لارتفاع الأصوات بالله بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله أنها تطرد البلايا، تطرد الشياطين، تطرد الجان، تطرد السحرة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحيطنا وإياكم بعين عنايته وبحرزه وبحفظه سبحانه وتعالى. Bahkan dengan kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, apalagi kita berzikir itu kita angkat suara kita, menyaring, kita berzikir kepada Allah taala, berselawat kepada baginda Rasulullah SAW, menyaring, ini dapat menyebabkan atau memberikan kepada kita sebuah faedah, yang mana faedah tersebut diantaranya itu adalah dapat menjauhkan kita dari bala musibah berkat kita berzikir menyaring, dapat menjauhkan kita dari gangguan jin, gangguan setan, bahkan dari gangguan sihir. Sebagaimana kita lihat di zaman-zaman kita sekarang, apabila orang kerasukan jin pasti diruqyah. Nah, maruqyahnya itu bagaimanakah membacanya menyaring? Menyaring adalah orang yang menyaring. Kenapa? Karena mengangkat suara waktu berzikir kepada Allah taala itu syaitan buka, jinnya buka. Karena itu kita dianjurkan waktu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bersalawat kepada baginda Rasulullah, untuk mengangkat suara kita supaya jin, bala, musibah dan sihir dan yang lainnya terjauh dari kita. Itulah faedah yang paling agung di antara faedah apabila kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan suara yang nyaring. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan perlindungan kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dari bala musibah, dan kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dari gangguan-gangguan, baik itu gangguan jin, syaitan dan manusia. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا وإياكم وأن يوفقنا وإياكم لطاعته ولعبادته. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين ويا رحم الضعفاء والمساكين.